Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. Malumi is the source of proofs and information that matters to you.
This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Bilang sarong programa, Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Pagkabikulana, Hindi man ako gwapo. ang sakong dagang Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City, dyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning!
magandang umaga po, Ma'am Malu Lim, Sir Ronquillo Edward, Maria Elena Yamamoto, Ma'am Mistela Clapis, kay Manay Gina Malaguinho Cavite, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules. Tama, Wednesday na po kita ngunyan. Primerong aldaw kang bulan na Hulyo, July 1, 2026. Yan, sabayan po ninyo sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 1, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, kuni panday nindo paglingawan ang sa kuyang perming tugon, pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung kapo kamo magduman, pagbako man po tabi kamo imbitado, tamalang supo. Pas mga buto nindo kayan sa kalibak digdi libak duman. Kaya pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Saro patabing tugon ko, iringatan tatabian sa tuyang mga sadiri, tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman man po sa may mga kamunduan, ang samuya mampong pakikid dumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kaguragnan, ta siya masana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbuta na tabi ni sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kunyan pong primerong aldaw kang bulan na Hulyo, Wednesday. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adon. Kasabay dyan si SM Sir Tony.
Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing arog kainin. Sa umaga, Bisyo gising na, Asin Reparo, balitay sariwa. kalmahan si Manny Moxea, Mr. Jumbutan sa Bicol Sa Net bagong umaga, isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo Asin Reparo, ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo Asin Reparo, ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, taasa ang sigaw ng lahat. Impormasyon tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo Asin Reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo kumpleto. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras na Serbisyo para Asin Reparo. maugma. Ala sige! Dapat permisa na po kitang happy. Sa pagbangon sa bagong aldaw, Alas 7:14 na tabi ang satuyang Philippine Standard Time. siya Kumusta po? bahan, broadcast, Miyerkules na po kita ngunya. pirming Primerong aldaw kang bulan na Hulyo. tong tunay And iyo man po ini ang anibersaryo na Bicolano. kang mga na-elect Pagka kang nakaaging national and local election. Idor na tunay, boss, Ini sa primerong aldaw ninda, man Mox, July 1, sa puso, sa pagserbi, sa pagtukaw ang mga bilang sa tuyang mga opisyales. tonin husto, Di 1 year na sindangon yan tabi manong brong. boses, dat Birthday nindangon yan, first year birthday. publik, siya ang mangenge, O ni ang hapot. may integridad. Ano lamang tabi so binuroto ta, may giniribo lamang. Si Mr. Hulbotana, Saron tao naman baga ngaya. kay banin Ano daw ngaya kung may naginibuhan man so binuto ta? na tunay, boses kang katotohan. Man Mox, O sige sa nasupapugi. puso kan banwaan. Sige sa na ngayang paipal. Man servidor kan Bicol. Sige ka mo man sa nakayanan makakahiling kung ay makakahiling or kaya makakamati kung igwaki mga ginibuhan so sa tuyan mga ibinurutok. Yo. Totoohan, man Moxea. O kita man sa nakamuman sa nakayanan makakamati.
Ayo, kumusta? Kumusta sa mga binuroto ta? Ha? Puon sa senador, congressman, Jose. board member, gobernador, vice governor, mayor, vice mayor, konsyal. Siyaan mangingenot. Ano tabi? Integridad. Dae. Kumusta? Kot. Inda nga ya? Dahil may manyara. Sa aga-aga. Panindutan pag Kayo man baga nga ya lalay. tunay boses kan katotoohan. Manmukse. Paano kita? Sige man kitang paruloko pag abot kay eleksyon. Tapos ngayon makilos protesta ka. Mga issue. Sukat ngayon binuroto nindo. Tapos ngunyan makilos protesta ka. Ansa indo. Ay Diyos ko, nasa na di. Langogon. Dahil tanan ako ko ang patama-tama digdi sa Pilipinas kong mahal. Siyaan mangingenot. May integrity. Iyo ngayang ibinuroto tapos maprotesta. Si O, Miss di pa ito naman nindo sa 2028. Aga. Kayo. Yo! Daraan pag-asa. Servidor. O, kundi di kita digdi sa tuyang lugar di. Manmuksea. Inda na sa natarog na kinikita tabi manong brong. Kay puwan ta sana talaga permi magsumikap ano tapag day kita nagsumikap. Nga Kita man sa nang kawawa. talakayon nin. Buenos dias mano, sabi ni manong brong. Ansa indo. Kumusta man si Ninang? Esda. Si Ninang MG Regino, good morning. Sa serbisyo publiko. O sige hata kwaon tatabi mo na ang linya kang pag-asa. Dae. Aramon ta si naging bagyo si Henry ano naging bagyo. Sa Pero paluwas na ini kang sa paradi. ando darangan pa. Ini ko tama gayon ta at least naguran-uran digyo sa may area ta. Bako nang may malingahuto na maray. Banwa. Saka nagkadurugdog lamang sa mga masitas ni Ninang MJ Regino. Yo. Servidor kan Bicol. Sige tayo natabi ang Pag-asa. Pag-asa, good morning po. Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa ating panibagong bagyong si Henry mula sa nilabas nating Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. Yung binantayan nating low pressure area no mga nakaraang araw ay tuluyan na ng isang ganap na bagyo kaninang alas 2. Kaninang alas 4, ito'y huling namataan sa layong 115 kilometers west-southwest ng Abukay, Bataan. May taglay na lakas na hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito'y kumikilos northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Kahapon po ay tumawid na po ito ng ating kalupaan. Ngayon po patungo na po ito dito sa atin sa West Philippine Sea. Samantala dahil dito sa bagyo may hinihila po siyang southwest monsoon na nakakaapekto dito sa may western section ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao kung saan magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw. Para naman sa ating Tropical Cyclone Wind Signal number 1, nakataas ito dito sa may Zambales, Bataan, Lubang Island ng Occidental Mindoro. Kaya inaasahan po natin yung mga malalakas na bugso ng hangin. Pero habang palayo din po itong bagyong si Henry, inaasahan po natin malilift din itong Tropical Cyclone Wind Signal natin. Possible po, mamaya din po. Para naman sa track na itong bagyong si Henry, may kita natin na ito'y patungo na ng West Philippine Sea at lalabas din ng ating Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga kung saan ito'y mag-i-intensify into a tropical storm category. Habang ito po ay dito po sa may West Philippine Sea, doon po tutungo itong southwest monsoon natin. Kaya sa mga susunod na araw, posible yung malaking bahagi ng ating bansa ay makaranas ng maaliwalas na panahon, pero may mataas na chance pa rin ng mga localized thunderstorm lalo na po sa hapon at sa gabi.
Para naman sa ating forecast na ulan, dala nitong bagyong si Henry at ng southwest monsoon, inaasahan pa rin natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, dulot ito ng bagyong si Henry. Southwest monsoon naman ang magdadala ng pag-ulan dito sa May Palawan ngayong araw. Inaasahan po natin dahil ilang araw na rin po tayo nakakaranas dito sa mga lugar na to ng mga sunod-sunod na pag-ulan, mataas na po yung tsansa ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan at ugaliin po natin makinig sa ating mga local government unit. Para naman sa hangin, dala po ng ito pong si Henry at yung southwest monsoon, inaasahan po natin may malalakas tayong bugso ng hangin ngayong araw dito sa may Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Occidental Mindoro at Palawan. Bukas, ito po yung habang palayo po itong bagyong si Henry, itong southwest monsoon ay magdadala rin po ng malalakas na bugso ng hangin dito sa Batanes, Cagayan, Pangasinan, Zambales, Bataan at Palawan. By Friday, nababawasan na po yung epekto, kaya dito na lamang ito sa may Pangasinan, Zambales at Palawan. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warnings sa anumang seaboards na merong thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. At yan po muna ang latest update natin dito sa bagyong si Henry. Next update natin ay mamayang 11 para sa karagdag promotion at site.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Arog lamang kanin mga bagyo adi. Naka ano na siya, nakatawid sa kadagaan kang Pilipinas kung mahal, pasiring na ni dyan sa may Philippine West kaya West Philippine Sea. Aga maluwas naman sa nini sa par sige Henry, pero hahatakon kini sa southwest monsoon. Yo diarog lamang kainan mga bagyo, so day nandidistroso adi piga po dining friendly typhoon ini si Henry ta uminagi sa tuya LPA, may mga pag-uran-uran sana, so favorable naman sa mga parauma. Yo Sir Elmer Capos, good morning, watching from Colombia. Sige hata digdi kaya sa tuya sa Albay, so iba niya ton mga parauma naghahanda na naman sa pagtanom nin paroy. Ayo para igwa kita kipapa bata so ibang kabasan ngunyan tigpaparadarampingan na tigigibo ng pigtuturdukan na mga building, kaya kulang na sa mga nagtataranom nin paroy pa kaining kakanunta. Kaya baga mahal na ngunyan so bugas wala na kinagtataranom ta tinurugdo ka na kibuilding sa mga apod kini sa mga kabasan adayng tubig. Kaya sige na sa nakitag import kibaga. Paano kayo ni kunday nakita ki kaunon? Ay, rimati na kita. Ayo. Sige po, alas 7:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo.
Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha no dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ta safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Ingat po tabi permihan. Siring man mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Kaon man dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, sabay taman dyan si BM Attorney G. Abugao, Carol Siga, Vic Siga Jr. Ikaan burak ni sa among banwa. Siyempre ang programa inidarama sa tuya kang si Braga East Liner. May biyahe po tabako to Manila, vice versa. Si Braga East Liner. Good morning tabi tsa maming Braga East. O yan tabi mga tugang, mga kabayan, ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Ano ang muya mo? Serbisyo Asin Reparo. Ipaarang na maki. Alas 7:27. Kasafuya. 7:27 ang matama. Ano may waiting sa indo? Tayaan nindo tabi yan sa waiting. Nambitan. Ta sigurado daog ka muka. Nagang matapagka. Nakamantaday. Oh, sige, tiripuno na tabi so sa tuyang mga angkan. Manay Gina. Akong bighahala. Si Manay Alice nakaredy na. Kakanta. Si Ma'am Malulim nakaredy na ma. Si Madam Maylin nakaredy na ma. Kung may gusto ka. O Nina! Paroso-roso muna kita! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mox Saya, Mr. Sa umaga, sa Bicol Net boses TV. na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina.
ng pag-asa. Cha-cha para sa masa. Ala, sige! Sayaw ng pag-asa. Pahit na naman ang paruso-ruso ni Manay Gina. Gan malas sa kapwa. Sa mga parantabay niya to gustuhon ni ano. Tagapaglingkod sa tuwing Nalilinga ngaya kami kan jingle mo nga. hulbotana. Bose Partiyon ngayang paruso-ruso. Moksaya. Duwang paabante, tulong atras. Sa Inay ka po. Say! Oh, yeah. Sa Alas 7:31 na. boses na inabang O, kumusta? si Ano, tama na daw tabi mo na? Mr. Tama na muna. Hana. Nakapahinang naman ka mo ki paruso-ruso, ano? Prinsipyo't credibility. O, sige tabi, mga tugang ta. Serbisyong Ngunyan na July 1, ngunyan ang primerong sarong taon. Yo, duman sa mga bagong mga na-electan mga opisyales. So mga na-elect, diyo manlalay. O, di ngunyan ang sa indang birthday, primerong taon sa pagserbisyo sa tuya. Yo, kaya nga ni ang kahapotan tangon yan, kumusta? So, sa tuyang mga ibinuruto, may nahiling ba ka mo na may ginibuhan na lamang? May pagbabago ba sa satuyang lugar? O iyo man lalaki? Pare, ano man yan nahiling tang pagbabago? Iyo man baga ngaya? Oh, tapos, ma-eleksyon na naman sa 2028. Tapos kita, iyo manggirari ang ibubuto ta. Tapos mareklamo kita. Ika kaya paano nga yan, Mr. Hulbotana? Dahil ka pan nga minakandidato. Magkandidato ka nga ni nga. Paano mi nga ika maibuto na dahil ka man nagkakandidato? O nga, tama, no man ako dyan. Bata bagatabi mga tugang, pag nagiging politiko ka na, minaiba na ang pag-uugali, minaiba na gabos. Kung ngaya kang inot, bako ka pang politiko ho na maray, takot ka pang manghabas. Maingaton ka pa sa mga arog kaya. Kumbaga, dahil mo pig iinteresan supirak kan sa tuyang mga kababayan. Ngunyan, iba na. Lalo na sa mga nakatana na sa pwesto, naharabo na burutasan iyan mga pwestong iyan dahil aram ninda na may nakukuasinda. Masiramon ngayon maging politiko. Lalo na ngaya kung ikang namamayo, ika ang nagbubuot, kung pasainon su budget, pasainon su pira, masiramo. Kaya bagahilinga po nindo, halos sabo ng burutasan. Makagraduar man iyan, ipapalit kan ka mag-anak, tugang, kapamilya. Iyon ipapalit. Pagkatapos kayan, baka pwede su agop, su aki, tutugang. Pagkatapos kan mabalik na naman after 3 years o total ngaya ipinasa mo ngaya muna sa kuya, ibabalik ko giraray ngaya sa imo. Pero ngaya dapat alimbawa ngaya ako nagraduar ako, ipalis ko ngaya mo ha, pero sarong termino ko sana sarong termino ko sana ibabalik mo manggiraray ang sa kuya pagkatapos kitulong taon. Kaya so iba, maski magparamilya, maski magtugang, maski mag-ama, nagdudulak. Tanaka-tana naman, pinatana mo, masiramon pala niya digdingon yan, uni so piguro na nindo na sarong termino ka sana, tulong taon ka sana. Kang bibawi na, habo na.
O matatay pagtao ko inigiraray sa imo. Masiramon nga digdi. Dumana nag-iiwal. Kaya baga may mahiling kitan mga politiko na mag-ama, magtugang, magkaparyentes, magkaiwal. Dahil po sa posisyon, naharabo na burutasan. Minatarambagan dyan sa tao, mapagalon nga maging arog nga kaya ni, servidor. Ya nga ta kung mapagal maging servidor, nga ta nagkakandidato ka mo, nata tahabo nindo burutasan iya. Di ba? Kung napapagal ka mo, di mo mara ka mo, mag-resign ka mo, pero dahil pakitaki na araman na mga politiko bagatabi na nag-resign, tadai ko ngaya nagampanan so sa kuyang pangako sa Indo. Anak ko, bubuang ngaya ta mag-resign na masiramon niya rin. Diba? Tata ngaya ta mag-resign ako tabi Sir Elmer Capos. Dahil kita pakinababaritaan na politiko na nag-resign ta ako ngaya so ipinangako ko sa Indo, dahil ko natupad. Kaya marisign nga ako ta nasusupog ako sa Indo. Ngunyan. May supog pa baan sa tuyang mga politiko? Hinay ko po. Uto nga ni sa tangod kang harong so street light day nga ni napapakaray. Tinampaling kang bagyo duman sa tuliw, kiribad baga. Para matanos ta sa nangani, day pa natanos. Sabi ni Sir Elmer Capos. Ipangyari. Simple huno na sanadi. Tinampaling kang bagyo para ngaya matanos kang street light day natanos. Simple huno na sa nang bagay iyan. Ma'am Maricel Umali Matalubos, good morning. Good mo yan. Kailing nga po nindo. Mahiling tabaga sa mga politiko ta. Harabo ng burutasan. Nagiiriwal pag-abot sa maeleksyon na, maski magparamilya nagiiriwal dahil ano, sabi ni Sir Elmer, dahil sa pirak. Yogon mo yan na masiramon niyang buhay ko digdi sa posisyon tapos itaw ko sa imo. Ano ngayang huna mo ngayon sa kuya? Buwa ka? Di ba? Oh, hilingan na po nindo. Sarong tao na naman ko niyan. Tapos sige kitang ngurub-ngurub. May nagkikilos protesta nga ni dyan ngunyan sa EDSA. Gari panduang aldaw ngunyan. So kilos protesta kang mga tugang nyato na mga INC. Nuyaon dyan sa EDSA ngunyan. Kasuudma. Nagkabirigla. So mga opisyalista sa Pilipinas kung mahal. Kadakol so nagprotesta. Rayaon ngunyan dyan sa EDSA. Oh, tapos maprotesta kita. Pero iyo so binuruto ta. Ano na tayo? Oh. Saron taon pa sana yan ha. Di may 2 pan taon sinda. Yo. Kaya mahiling ta dyan. Ano digdi sa nakalipas na saron tayo? Ano ang gineribo na? So pangako ba ninda na utuba? Saron taon pa sana eh. Ay, dahi pa man ngaya. Sarong taon pa man sana ngaya. Kamuman ngaya. Nag-a-adjust pa ngaya ako. Sarong taon pa sana. Hasta natapos sa 3 taon. Ngunyan mga kandidato. Mari-elect. Kaipuhan giraray nga nindo akong suportan. Taday ko ngayon natapos sa pangako sa Indo. Nagpupuon pa sana ngaya ako. Kaya ngaya kaipuhan kong ipadagos, kaipuhan kong ma-re-elect, nganing may padagos ko, so ipinanuga ko sa Indo. Malalansi na naman kita tabi, Sir Jerbs. Bata kita, madalion man magkaralansi, adi. Ako? O bata, pag nanggaranan na, huyo ka na. Ako nga ni sabi ko, tinararaman ko na eh. Pasensyahan kita sa 2028. Tahuyo ka mo sa kuya.
Minabara ko ang ugali pag nanggarana na. Iyo pero pag masuyo na ki mga kandidato. So iba nga ni nagdudurulok sa kuya. Tabangin na ngaya ko. Yugo nindo yan. O inda. Tangon yan sa sunod na eleksyon dahil ako kita tabakan. May tatabangan ako so nahiling kong nagtatrabaho. So udok sa buot ang pagtrabaho. Bako so pakitang tao. Nahiling nindo dyan na kadabis na igwaki mga okasyon, igwaki mga pigtataong apod kini, pigtataong mga ayuda, murayaon sa mga ipal. Rayaw sa mga politiko na tigbabawal nga niya na dapat hali man sa ayan sa muya sa mga taxpayer. Tapos binaluwas na kamo ang bida, taka mo ang opisyal nahunkan na panindo na magkaigwa ki utang na bot sa indo sa mga kababayan nindo ta sa espersos nindo. Ikagamit nindo yan mga araw kaya na di. So, kaya tabi kita magurup-hurup kita. Kundi no choice kita eh. Wala man kita ki maginta sa mga tultol na may pag-iisip ko ta na tultol dahil man minakandidato ta nga ta. Dahil man niya kaming pira. Paano ang paglalaban may maray ko ta kaming obheto, may maray kaming plano sa satuyang lugar, kaya lang dahil man akong pira. Taang eleksyon ngunyam, pira ka naman sana. Pagdai kang pirak, dawa maurag ang sa imong plano. Dai ka man ibuburuto. Takitaan may sala na mga butante. Lumanya kita sa may pirak. Igwa lamang nga kitang pansaod gunya na eleksyon. O after eleksyon, ano nangyari? Sus Maria, osip ka nakaagisa ng eleksyon, matindi. Kada saro sa tuyang butante, inabutan siguro ki mga 5,000. Back to back, so nakakakuha nga duman sa ibaw, nakakuha pa duman sa ibaw. Kung titiripunon mo, mga sobrang 5,000 so mga nagkakuruha. Urugmahon! Angon yan! Hilingan na nindo, ang nangyayari sa to? Nga ta, so 5,000 nindo, para perang aldaw sa nangani, ubos na. Angon niya sa ron taon na, bakon nga. Sige na kitang grasod. Dahil ngayon kami kaiba duman sa ano? Sa tinawang kay ayuda. Iyan ang nangyayari sa tuya di. May mga maray kuta na gusto man na magserbi kaya lang dahil man kay mga pira. Kaya dahil nagkakandidato. Ngunya, so nagkakandidato, no choice kita. Iyo man sana dapat ang nakakalag sa baluta. Kasi dahil ka man ibubuto pag dahil ka sa baluta. Yan, tama yan. Madara kang utik. Permi kitang naaagta. No rin daw kita no rin daw kita makaukod. Kasi hanggang ngunyan, permi kitang nagkakaaragta. Kadabis na may eleksyon. Permi kitang nagkakaaragta. Tapos ngunyan, hanapan tasinda, ano ba ang performance nindo? Ano ba sa mga panuga nindo? Nagigibuho nindo? Hain na. Dahil ngaya, kulang kaya panantulong taon. Dapat i-relic mo ngaya ko. I-relic niya nindo. Ay nako, na buhay tayo ni sa ibabaw kang kinabahan. Di ba? O kaya ngunyan tabi eksakto sarong taon na tabi sinda. Tanagtukaw sinda July 1. Kan last year. July 1, 2025. Kaya sarong taon na tabi sinda. Mampibulata. Ngunyan, ining pagtukaw ninda sarong taon na, ining mga legislador, may naipasar na lamang na ordinansa o kaya resolusyon. Huto baga ngaya.
Sige sa nang tango sa sisyon. Taampig paparabantayan sa natabi mga tugang susweldo. Mahapot, may sahod na ba tayo? Siyugon mo, anong tigbabantayan susweldo. May sahod na ba tayo? Kung arog kan permi kita, sisa ang kawawa. Bako man sa mga politiko ang kawawa. Kita ang kawawa. Tapig si swelduhan tasinda, dae man nagpe-perform kan sa indang trabaho. Halangkawon ang sweldo ninda. Hali yan sa tutuyang mga tax. Pinagtiripon-tipon sa tutuyang mga tax. Pig si swelduhan tasinda pero oto. Bulakbul digdi, bulakbul duman, tapos pagabot madali na naman ang eleksyon, bubulaho na naman kita. Aarag tao na naman kita. Arog kan tabi kita digdi sa Pilipinas kung mahal. Kaya makamundo adi. Kaya ako gari gusto ko na ko tabi mampibulata na maglakaw-lakaw digdi sa Pilipinas. Gari abo ko na sa Pilipinas. Gusto ko sa ibang lugar na bako na Pilipinas. Kundi paano day man ako kipakpak na maglayog. Nauyam na ako digi sa Pilipinas kung mahal. Maray kay ni tabi Sir Jerbs, maestar ako dyan sa sanangaya sa ano. Maray kay ni Sir Jerbs, mag-star na sana ako dyan sa natunawan. Serbisyo asin ripa. Maray dyan, tabako na Pilipinas yan. Say! Sa balyo bagaan kang dagat na. Bako naman yan, Pilipinas ang natunawan. Na inabangan Salbata na ka ngayon. si Manny Mokse, Mr. Hulbotana, Maluwas ka ngayon sa Pilipinas. Dyan pa sa natunawa. prinsipyo at kredibilidad, Aqua mo dyan bulinaw. serbisyong totoo para sa Alas, sige tabi mga tugang, alas 7:48 na. Chacha para sa An sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory paningin. na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sa radyo, Siring man ang oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, bawat hinaing City Councilor Renier Burse, inakiking Municipal Councilor Irene Morales Pahor, ng masa Mayor Shi Capos Bilo, ang tumu ABC President Cap Art Abela, kapag Cap Susan Nabor, ang ating BM Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Oras na yan, daraman po sa tuya kang si Braga East Liner. may paninindi. Sige po, balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapugararian sa indong lingkod. Manny Mokseya po ini si Mr. Hulbotana. Paglingkod sa tuwin Ngunyan pong primerong aldaw kang bulan na Hulyo taon 2026, Wednesday. ng pag-asa Sundo tabi kita alas 8 din aga. para sa masa Kaya ano pa tabi? unang pag-asa. Doro diretso na po kita. May paninindigan malasakit sa kapwa. Lipat kita ki ibang istorya. Tangon yan man tabi sa primerong aldaw kang July. Ang sabi digdi, may dakulang big time. Dakula na big time pa. May big time rollback po sa LPG. Ayo, 12 pesos per kilo ang iro-rollback sa LPG. So, ang sabi digdi, kasunod initabi kang big time rollback man sa mga produktong petrolyo, asin nagbaba naman databi so presyo kan diesel, kerosene asin gasolina. So, ang sa tuya pong LPG ngunyan,
ang presyo nasa pagitan nasa na kang 1,000 plus sana no? 1,150 hanggang 1,300. Yo. So, iyan po ang mga bintahan ngunyan kang LPG. Bako nagabutin pa. LP. O kaya mag-LPG ka na sana kaysa magparaluto ka sa rice cooker, lalong magugulpi ka sa bayadan mo sa kuryente. Mag-LPG ka na sana, mas burbarato na. Kumonsumo ka man sa sarong bulan kay sarong LPG, yung sarong tanging LPG, nasa 1.3 sana. Pinakamalangkaw na yan. Kaysa magparaluto ka sa kuryente, ang bayadan mo 10,000. Mapapamuda ka talaga. Tas so mga alkalde tabi digdi sa probinsya kang Albay nagteripon, nagsagibonin meeting sa mga alkaldita digdi sa Albay. Dahilan po yan mga tugang kaning amping urulayan dahil kaning madalas na pagbabrown out digdi. Sige nga yung brown out nga digdi sa probinsya kang Albay. Tapos nga sige na nga niyang brown out, nagkakarout na nga sa mga appliances ta. Sige ang brown out, pero nga ang bayadan ta sa kuryente, alang kabon. Ano nangyari? Iyan ang mga kaputan tadi. Madali lang. Sa umaga O di iyan sa tuyan mga kahaputan na di kadaklan na hapot nata nga yata nagtitipid na nga ni ngaya kami sa paggamit kang kuryente. Nagbakal na kaming mga solar na ilaw. Tapos dahil man niya permi kaming tao sa harong. Magtitiripon niya kami sa harong pagkabanggi na mga alas 6. O yan sana ngayon may tao sa harong, dyan sana nagkukonsumo kay kuryente. Tapos perming patay sindi ang kuryente, nagkakarot sa mga appliances. Pag abot kang bill, imbis na magbaba, naglangkaw lugod. Ano nangyari? Kaya nag-urun-hurun sa mga alkalde. Si say daw na alkalde ang pwede tang makaulay kung ano so resulta kansin ng pag-urulay. Digdi kita sa probinsya kang Albay, dahil man kita kaibang maginibo kundi pag nag-abot subil, kay puantang magbayad bago mag-due date. Kung abutan kita, sumubra kita sa due date, mas magugulpi kita, may porsyento na naman kitang babayadan. O kaya, pag dai katabi na kabayad sa due date mo, puputulan ka. Di mas lalong maalingahutan ka. Taba initon papatingon yan. Tabata, sabi baga kang Pag-asa, nagpupuon pa sana ang El Nino. Maray pa nga sabi ni Ma'am Pibulata, maray pa nga sumay mga jumper. So may mga jumper kung todo di aircon, kung todo di washing machine, kung todo di water pump, may mga rep pa iyan. Pero kita, grabe ang pagtipid ta. Oy, sabi baga kan mga may edad sa tuya tabi Ma'am Sil, paro nga daw ngayon na ilaw. So aki man taday pa man nakasabot, pinarog man agad sa ilaw. Sabi kang gurang, sabi naman kang gurang, ata ngaya parungon mo ngaya sa ilaw. Sabi kang aki, iyo na ngaya pinarong ko na. Tay man niya kiparong. no. Ang gusto palang sabihon Ma'am Sil ketong so nagkaka-edad sa tuya, palso kon. Ta pinarong man kang aki, ta siyempre, parongon mga yan. Di pinarong tabi kon si John Ragodon, pinarong kang aki.
Ata ngaya may daay mang kiparaw. Nem, grabe ang pagtipid. Ata alos na sa nangani ngaya paralsukon ang gabos na ilaw. Tagrabe na naman ngaya ang bayadan ta sa kuryente. Grabe so pagtitipid mo. Pag abot kang bill mo tabi kun si John Ragodon. Imbis na magbaba so bill mo, na doble. Ay, nay. Ano na tayo? Kaya ilinganin dungon yan sa social media, halos ang mga pigpopost kan sa tuyan mga kababayan, digis sa probinsya kang Albay, subil ninda sa kuryente. Tananga nga lasinda, natatasigi ang langkaw, puro palsok ngaya ang serbisyo kang kuryente, tadig di sa Albay. Nagtitipid na nga ni ngaya kami, natatapalabaw ang samuyang konsumo sa kuryente. Iyan ang mga kaputan ta. Nung ngaya, grabe ang pagkonsumo nindo. Malingahuton baga ngayang ngunyan. Pag number 3 ngaya ang electric panindo, 3 times man ngaya ang konsumo nindo kaya. Bibin mo yan. So simpleng harong ang bill niya ngunyan, gari sa igwa na ki shop, may welding shop. So simple sa nang harong ha. Ang pigbabayadan niya ngunyan, gari sa igwa sa ki welding shop. Salbata ng pahit tayo ninig sa probinsya kang Alba. Murutaro kay na di. Gari sabi kan bardag ko tabi, mamabet. Sige kita ngayon trabaho para sa nangayan may maibayad kita sa konsumo ta sa kuryente. So trinabaho tang sa sarumbulan, kulang pa na pambayad sa konsumo ta sa kuryente. Paano na supapa? Dahil na kita masiriba, magkarurotoy na kita, tanganing may pambayad sa na kita sa kuryente. Tapos patay sindi. Pagkapatay sindi, raot paso sa tuyang appliances nga, mabayadan nga kang aliko, suso appliances na nagkararaot. Kudi, masumikap ka na naman sa nata, mabakal ka na naman kibagong appliances, may raraoto na naman nga so aliko. Serbisyo asin ripa. Anong klaseng serbisyo yan? Ay ano na tayo? Sa umaga, boses na Dakol ngunyan ang nabubuisi tadi, dakol ngunyan ang ano, apod kini, dakol ngunyan ang iururagan. Pag-abot ka sa indang bilkan kuryente, gabos iururagan. Dalaman ka nagpasalamat, oy salamat na nagbaba sa konsumo mo eh. para sa buong Ang reklamo puro nagdoble subayadan. sayaw ng pag-asa. May paninindi, Alas 8 na. alasakit sa kap. Param na po muna kita digdi sa programa. Tanggol tagapagling, At yan, antabay po kamo duman sa programa ta sa 10 to 11 hulbot sa 107.7 radyo natin Tabaco. Serbisyo as in progreso kita. Makakasabay niya to at yan si Mayor Ray Bragais. may tinututunan. So tabay kamo duman 10 to 11. Hinaing Param na po muna kita digdi sa programa. inggan, Siyempre sa pangaran po ni GM Maestro nila doon, naging SM Sir Tony. tumulo. Sa pangaran man po ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, Yaang nga City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, masa, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela, malasakit. Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia, kasabay taman dyan si BM Attorney G.I.O. Bonggao, Kapag lingkod, BM Carol Siga and Vic Siga Jr.
Mr. Hulses Siyempre yan dyan ang si Braga Isliner. ng pag-asa. Sa pangaran po nindo gabos mga tugang mga kabayan, paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa ngani po mailing man kang iba. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Sa kapwa Sa aga naman digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. kot sa Domo arigato, iringat po kita. Bye-bye. Mr. Hulbotana, boses ng Serbisyo pag-asa. Asin Reparo. Cha-cha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa Serbisyo kapwa. Asin Reparo. Tagapagtanggol, Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.